Вести Дагестан. Хирасса лакрал миллат МахӀачкъалалий, Дербентлий ххявавай ряхва, Дербентлий тӀушлий мукьвавай урчӀва, Хасавюртлий тӀушавай цащатӀий зун саламращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнай пультрачӀа бу Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану миву бумуйна. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул тӀайла дуркӀуни республикалий низам дуруччавлин хас дурсса совещание. Волонтёртуран кумаг бул лантӀисса республикалул ортопедиялул ва травматологиялул центрдану. Дунъялул хаварду. УттӀи вайннуявай цайминну хӀарта-хӀарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул тӀайла дуркӀуни республикалий низам дуруччавлин хас дурсса совещание. Кьинилул повесткалий цалчин кӀакӀан бувну бия властрал органнал ва кӀантӀ улкаялул шиннарал майрал байрамну тӀайлу дуклаккисса гьантрай жамаатрану хчаншиву дуруччавлин. Кьинилул повесткалий цалчин кӀакӀан бувну бия властрал органнал ва кӀантӀ улкаялул шиннарал майрал байрамну тӀайла дуклаккисса гьантрай жамаатрану хчаншиву дуруччаврия. Республикалул улкаялул чинал чӀурчӀав дунни республикалий тӀайла дуккантӀишиву, чӀявусса агьалий гьуртту хъанахъисса митингру, хасну «Бессмертный полк» ва майрал байрамну. Агьаммур доклад бунни Аьрасатнал виваллил иширттал Дагъусттаннайсса министр Абдурашид МахӀаммадовлу. Мунал бувсунни цалла каялул шинна дуллалисса ведомствалул муниципал сакин шиннардал каялул читуращал тӀайла дуклаккисса дявурттая. Миннивун дагьлай дур ярагъ ишра буллан ихтияр дакъасса инсантураща мизихлай бушивувай ми бусса инсантал янун личин буллалаври хазий бушиву 8000 инсан. Цинявппагу чӀявусса агьалий батӀлатӀисса кӀанттурдаву каччарщалсса цӀухла бихьавурду дурлай буссар ва МВД-лул цинявппагу зузалт хӀадурну буссар агьалийнану хчаншиву дуруччин увкунни Абдурашид МахӀаммадовлу. Хархавар бакъасса анавар хъиннарайсса кумаг бан аьркинсса иширттан хӀадурну бушиву бувсунни МЧС-рал каялул чи Нариман Казимагомедовлу. Муналгу бувсунни гьарицагу объектрай иш багьарча дан аьркинсса дявурттал план хӀадурну душиву. Ва ми дуллан 2600 инсангу, 260 машинардугу хӀадурну бушиву. Владимир Абдулалиевичлул чӀурчӀав дунни гьарицагу къуллугъру цайну циппа къуццу къатӀий аьрхӀал цачӀуну ца кутакрай зун аьркиншиву. Ялагу ихтилатру бунни МахӀачкъала шагьрулул бакӀчи Салман Дадаевлулгу. Совещаниелий ялагу ххал бигьунни «Безопасный город» исса проект шаллу даврил масъала. Муния ихтилат байбихьлай Владимир Васильевлул бувсунни агьалийнану хчаншиву дуруччавриву хъувмасса кӀану бугьлайшиву му проект шаллу даврил. Мунал чӀурчӀав дунни агьалий ххилаххисса машинарттал шупиртурал культура хъинну лагьсса душиву ва ххуллурдал даража хъинну лащинсса душиври. Ялагу республикалул каялул чинал бувсунни 1 миллиард ва 540 миллион къуруш арцул личӀи буллалишиву ххуллурду бакьин бан ва ххи бунни миннувух камерардай кӀакӀан дурсса ххуллурдай дурсса низамлий явурттахсса аькӀригу духлахишиву. Мунищала аьрхӀал Владимир Абдулалиевичлул бувсунни хъунмасса хер бушиву камерарду бишаврия ва мунийну ххуллурдай дуллалисса низамлий явартту чан хьушиву. Ххуллурдал ва транспортдал министерствалул дуллалисса дявурттугу ххуйчулий кавкуну. Республикалул каялул чинал таракъу бунни ххуллурдай авариярду хъанахъаву чан дан аьркиншиву. Ялагу совещаниелий ххал бигьунни дазул кьатӀаллил билаятирттал инсантал жула билаятрай закондалин къаршину зузаврин ва хасну преступлениярду дуллалисса сакин шиннарду сакин дуллалаврил масъалагу. Дазул кьатӀаллил билаятирттай хъинну кьамул бантӀисса жува жучӀава бакъасса пишакартал ва законналул ххуллий жула республикалин бучӀанчисса инсантурал цинявппагу къуллугъру виттур бан бюхъантӀиссар МФЦ-лий увкунни республикалул бакӀчинал. Совещаниелул ахирдани Дагъусттан Республикалул бакӀчинал бигарду бивхьунни муниципал сакин шиннарал каялул читурай. Вай масъаларда хъинну хъуннахъсса къулагъас тувара увкуну. Майрал 2022-дул мутталий Аьрасатнал агьалийнал зузу кьинирдуну хъанай дур так шанна бигьалагай кьини. Инсантал бигьалаг лантӀий бур майрал 1-ххуьннийнин, зягьматрал кьинилул байрамналин бувну ва майрал 9-12-ннийнин ххувшаврил кьинилин бувну. Ва шинал кунна укун лахъисса каникулру дикӀантӀиссар уттӀи так 9-ннава ноябрдани. Ларгсан ужмалдий республикалул Каспийскаллав балугъру бугьаврил управлениелий януллий чин дурну дур хъунисса диял дакъа шивуртту. ФСБ-лул управлениелул пограничниктурав дурсса давурттайну, Сулакьрал акваториялий дургьуну дур законналин хъаршину балугъру бугьлайсса 70 браконьертурал сеткарду, 600 метралий лакхи ширийсса. Мукунма Бабаюртула районналий Гьаруннул цӀанийсса каналдану бувгьуну бур личӀи-личӀисса балугъру бугьлайсса браконьертал. Миннал 455 000 дакъа къуруш арцунсса зарал бувну бур. Щала Дагъусттаннай януллий чин дурну дур 103 административный диял дакъа шивуртту. 152 000 дакъа къурушрансса штрафру дирхьуну дур. Дагъусттаннул медициналул университетрал ва колледжирдал студентал волонтёртал кумаг буллантӀий бур ЦӀаххаевлул цӀанийсса республикалул травматологиялул центрданул зузалтран ва хӀакинтуран. «Волонтёры-медики» сакиншиннарал активист МахӀаммад МахӀаммадовлул бувсунний, давривухъ хӀала бушиву 60 студент. Миннал кумаг буллантӀий бур рахра личӀи-личӀисса отделениярдай. Ва давривухъ студентал хӀала бухсар цала разишинналий, дуккаврихун волонтёртурал даву дахъа чиндиссар. Цан чирча миннаща бухълай бур цанмаччисса чӀумал букӀлайлаглан. Му бакъассагу мин студенттуран цанмасса кумаг хъанахъиссар лахь-лахьи мурлаласун ва дуккаврил даража ларайдан. Ва шагьрулул агьалийнангу кумаг бан, конференцияр даву хуртту хъанан. Ординатуралин бухъла ххийни цанма балл ххи нуласун увкунний МахӀаммадовлул. ХьхьичӀсса кьини волонтёр хӀакинтуращал хьуна авкьунний центрданул кевручи Абдурахман ХӀасанов. Ххуй чулий кӀавкӀкӀунний миннал дуллалисса даву. Мунал бувсунний, му даврия хъунмалсса мюнпат хъанай бушиву студенттуран. КъашайщалтӀгу минная разину личӀантӀишиву. Студенттуращал хьуна бавкьунний мукунма «Феникс»дисса волонтёртурал корпусрал кевручи Мамлакат МахӀаммадрасулова. Мунил барчаллагьгу увкуну бувсунний, цинявппагу давриву чалашнувуртту хьусса волонтёртуран Московлийсса ординатуралуву зунсса льготалийсса кӀанттурду бикӀантӀишиву. 1945 кушинал апрельданул 23-нний ита бавкьусса «Правда» газетрай чивчуну бур Сталиннул, Труменнул ва Черчиллул къулбасру дурсса документрая. Совет Союзрал, Американал ва Великобританиялул чула хасса баян баву. Циняв германнал комендантурайн, къарарчитурайн ва гестаполул зузалтрайн. Ци къуллугърай зисса ухьурчагу, аьркинахъа ясирну увгьусса инсаннахун ахчилачисса ухьурча, дявилуву лагердай, дуснакьраягу чув унугу цамур кӀанттурдай, миннан кьукьинтӀисса хъунмасса тамми. Совет Союзрал, Американал ва Великобританиялул хӀукуматирдал бакӀчитал баян буллай бур. Мукунсса тӀул дакъашиву дурсса инсан цукунчӀав таммигьраща къали чинтӀишиву. Ва цайрасса аьй-бувкьу цамунай ци къуллугърайсса ухьурчагу дишин къабихъянтӀишиву. Дур цамургу баян. Немецнал гарцкий мешокравусса кьянкьа бацӀаву къурталссар. Брауншвейгаляв ухсунил чулухунмай жула союзниктурал цаттигу немецнал кучундалул лагма рургьуну дур. Франциянал аьралуннал лавсуну бур Штутгарт. Халкьуннал библиотекалул секретарь Жюльен Коэн уттигъанну Парижлив зана хьуссар, мукьра шинай немецнал ясир уну икӀсса чичлай ур. Бухенвальдрайсса немецнал лагерь халкь бухъ лаган бантӀий бувсса идара биятӀий. Мукуна Франциянал медициналул академиялул профессор Ришегу буслай ур, мува лагерданя. 16 барз муналгу бувну бур ясирну. Тикку дурсса цӀаллил прививкардал сайки 90 процент инсантирал лийтӀушиву, буслай ур мун. Дагъусттаннул яттил хозяйстварду хуртту хьунтӀий дур щалагу Аьрасатнал хьхьичӀунсса яттил ва кьацрал гьаннарду ккаккан буллалисса выставкалий. Му выставка тӀайла дуккантӀиссар майрал 20-25-ннийн Астраханнай. Ва микку ккаккан бувну бикӀантӀиссар Аьрасатнал цинярдагу регионнаясса ва дазул кьатӀатӀусса хӀукуматирдаясса яттил ва кьацрал гьаннарду. Ва хъанахъиссар 20 чин тӀайла дуклаккисса юбилейный выставка. Дагъусттаннал яттиха зузимий му мероприятиялий хуртту шаврин багьайсса масаларта хӀазбунний Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель, шяраваллил хозяйствалул министр Абдулмуслим Абдулмуслимовлул кевлушиннаралусса заседаниялий. Микку ялагу хуртту хьунний министрнал заместитель Адилхан Ханакаев, статс-секретарь Шамиль Алиев, министерствардал подразделениярдал начальниктал ва мукунма цаймигу. Жу бусарду цӀусса хаварду, уттӀи вичӀи дишара хъиривсса передачалухъ.